Bueno, hoy quiero hablar sobre mi padre y una enseñanza que me ha dejado y que he aprendido, que he integrado y quiero compartirla. Mi padre no es ni ha sido un hombre de diálogos emocionales correctos, mm, con el que te pudieras sentar a hablar de profundidad, por así llamarlo. Em, no, no es de esos padres que sí que se sientan a hablar de emociones, pero a veces suelta algo o dice algo que te deja como resonando por dentro, así, sin previo aviso, sin contexto y sin un remate, ¿vale? Entonces, un día, un día me dijo, ¿conoces ese refrán que dice, a quien buen árbol se arrima, buena sombra le cobija? Y yo, claro, yo le respondí, sí, es muy conocido, es un refrán bastante conocido, claro que lo conozco. Y entonces él, tan tranquilo y tan solemne, me dijo, pues sé tú el árbol. Y yo me quedé así, ¿cómo? Sonaba a frase como muy bonita, ¿no? Muy, pues sé tú el árbol. Vale, me dijo eso, no me dijo mucho más y se fue. Yo tendría pues poco más de 20 años, creo, si no me equivoco. Y sinceramente no lo entendí del todo. O sea, me resonó, me gustó, pero... Y lo que entendí creo que no era lo que él me quería transmitir. Me sonó como a, como a frase de persona mayor, ¿no? A esas cosas que se dicen porque suenan bien, pero que no sabes lo que significan hasta que llega un punto en el cual la vida te obliga a entenderlo. Y yo, pues bueno, durante mucho tiempo busqué sombra, la busqué en las parejas, en los amigos, en los trabajos, incluso en la mirada de los demás. Busqué sombra en la necesidad de que alguien me dijera que estaba bien. O sea, que lo que yo hacía valía la pena, que yo valía la pena. Y creía que si, por ejemplo, conseguía hacer algo importante, no sé, sí, hacer algo importante, si me iba bien, si ganaba más dinero, si me ascendían en el trabajo, si me aplaudían, si lograba impresionar a quien no me supo ver, entonces yo ya me sentiría en casa. Y entonces me sentiría cobijado, me sentiría en calor. Pero claro, aquí pasaba una cosa, que cada vez que yo alcanzaba algo, esa sombra se movía y volvía otra vez a quedarme a la intemperie, al sol. Me quedaba otra vez solo, me quedaba otra vez desnudo, me quedaba de nuevo expuesto. Y esto pasa porque cuando uno busca sombra fuera, la calma nunca dura, porque toda sombra prestada tiene un precio. Entonces yo pasé años intentando demostrar cosas que ni siquiera me importaban, solo para llenar ese hueco. Y en el fondo, sinceramente, lo que buscaba era lo mismo que todos. Era que alguien me dijera, ya está, eres válido, puedes descansar. Pero nadie, absolutamente nadie, puede darte eso si tú no sabes dártelo a ti mismo. Y ese fue mi punto de quiebre, de lucidez, de conciencia. Porque en ocasiones la vida te arranca de raíz
para que entiendas cómo se echan de verdad. Y eso fue justo lo que me pasó a mí. Me quedé sin parejas, me quedé sin rumbo, me quedé sin trabajos, me quedé sin la mirada de aprobación de nadie. Y justo ahí, en ese silencio brutal, empecé a comprender, empecé a entender. Y entendí que ser árbol no era ser fuerte, no era ser sabio, no era tenerlo todo controlado. Era otra cosa diferente. Era aprender a estar sin huir. Era aprender a sostenerte a ti mismo sin convertirte de piedra, lógicamente. Era echar raíces, pero en la coherencia, no en el éxito, sino en mi propia coherencia. Era ser el árbol que deja de pedir abrigo y empieza a darlo. Era mirar a alguien que sufre y reconocerlo. Y reconocerlo porque tú también estuviste ahí. Era tenderle un pedazo de tu sombra sin hacer ruido a alguien y sin buscar gratitud. Solamente estar. Y eso fue lo que pasó. Que con los años entendí que mi padre no hablaba de dinero, no hablaba de poder, no hablaba de independencia, no hablaba de éxito, hablaba de presencia. Y la presencia no se compra ni se demuestra. Me hablaba de esa paz que llega cuando dejas de pedir permiso para ser tú. Y eso es maravilloso. Y también entendí una cosa más, que quizá él tampoco supo explicarse mejor. Y aprendí y entendí que tal vez esa frase era su manera de decirme, aprende a sostenerte porque cada uno es único y yo no puedo hacerlo. Y cuando entendí eso, como que algo en mí se rompió, se partió, pero como para bien. O sea, comprendí que incluso en algo tan breve o en un silencio había amor. Solamente que él y yo hablábamos idiomas distintos. Lo mío era más profundo, más desarrollado, más emocional, más con menos prisa, más paciente. Y lo suyo era un golpe de efecto, un penalti. Y hoy que miro atrás y reflexiono sobre esto, no puedo sentir más que gratitud y amor, porque aquella frase, casi dicha sin mirar hacia el vuelo, fue una semilla. Fue una semilla que tardó, media vida en germinar. Y ahora que lo he entendido, que he cambiado, que he evolucionado, que he aprendido a quedarme sin esconderme detrás de lo que hago, me doy cuenta de que por fin entendí lo que significa sé tú el árbol. Y ya no necesito demostrar nada. Ya no busco sombra. Ahora soy yo quien la da. Y cuando alguien se acerca cansado, confundido, triste, quebrado, me nace repetirlo por dentro. Sé tú el árbol. Y no esperar a que nadie me sostenga. Me digo, sostente tú. Tú puedes. Sé tú el árbol. Y me digo que cuando lo logre, cuando empiece a echar raíz,
debo usar esa sombra para cuidar a otros, no para protegerme, sino para compartir calma y presencia y amor. Así que bueno, muchas veces pienso que mi padre esto se lo decía a sí mismo, que era como su manera de reconciliarse con lo que no pudo ser para conmigo. Y eso pues me hace quererlo aún más, porque entendí también y he entendido que él no me enseñó desde la perfección y no hacía falta. Él me enseñó desde su forma posible, desde la autenticidad, desde el cómo él sabía y era. Y con el tiempo descubrí que eso también era amor, que eso también es amor, dar lo que se tiene, aunque no sea mucho, aunque no sea exactamente lo que tú esperas o deseas o necesitas en ese momento. Y confiar en que algún día el otro lo entenderá. Entonces, ya lo entendí, tarde. Bueno, es muy relativo lo de tarde o pronto, temprano. Pero bueno, ya lo entendí. Y hoy puedo decir en voz alta, sin miedo y sin reproche, muchas gracias, papá. Gracias por esa frase que me costó tanto comprender. Gracias por darme la sombra más grande de todas, que es la de haber aprendido a ser mi propio árbol.